Langkah disusun di antara, memberi tandokanan kalam. Lawik ditimbun, mungkinkah kariang gunung didaki, mungkinkah lalui baitu niai nan di dalam dadu mencari untuan di negari urang. Jomande di mabumi dipijak di sinan langit dijunjuang, di maranti yang dipatah di sinan ayah di sawah. Pandai-pandai membawa diri satiti aja celeng lauri. Usah came de ombak gadang alun tanturan tiang kapata kalam nan indah dapet disulualu hanyo iman nan jadi penyerang nan kuria kundi
balaya tantu kamu arong jago. Diri jago nagari.